wimike Yesu Kristo mu buzima bwawe akubera umwami. Yazanywe no kugira ngo uronke ubugingo kandi uburonke busagutse. Ba mu ijambo rizana ubuzima bwawe bubeho buhinduka. Umusaraba ni etape incontournable. Umusaraba ni kibanza tugomba gushikako. Aho uri kuca hose nuti umwami ari kumwe nawe. Yesu ashimwe cyane. Iki ni igice cya gatatu cy'iyi mesaje ivuga bijanye n'umutima w'umuadorateur, ubuzima bw'umuntu ahimbaza. Twarafatiye cyane kuri Dawidi, twarafatiye cyane ku buzima bwa Dawidi. Yaririmba ari umwungere, yaririmba ari umwami. Igihe cyose yari ari umuntu afise ikintu kimutandukanye n'abantu benshi bo muri Ancien Testament, yari umuntu azi guha icubahiro Imana. Ndasenga muri Life Center, Imana iduhe ishengero rigizwe n'abantu bazi guha icubahiro Imana. Ndasenga ngo Imana iturememo uwo mutima ucika umutima wacu wa misi yose, kugira ngo ico kintu muze murabe ico giheza kikazana mu mibereho yacu no mu buzima bwacu bwa misi yose. Iki ni ikintu Satani akunda kwiba abantu b'Imana, kudutwara ishimwe, umutima w'ishimwe. Ijambo ry'uyu munsi muri ico gice nyene titre iguma ari yayindi, ubuzima bw'umuntu ahimbaza, la vie d'un adorateur, niyo titre ya message igice ca gatatu, ariko murashira muri titre muri parenthèse umutwe w'ijambo uvuga ngo kudashima ni intambamyi yo guhimbaza. L'ingratitude est un obstacle à l'adoration. Umuntu afise umutima wo kugaya no kudashima muri we ntashobora kuba umuntu ahimbaza. Ndabisubiyemo, umuntu adafise umutima wo gushima ntashobora kuba umuntu ahimbaza. Mbega arashobora kuririmba indirimbo z'Imana? Arashobora kuririmba indirimbo z'Imana? None tumubonye ariko aririmba indirimbo z'Imana bisobanura ko ari umuadorateur? No. Uko indirimbo iyo ariyo yose uyiririmba ikakuryohera, narababwiye na Celine iyo turirimbo twahariwe twumvuga humiriza twaduza ibiganza. Uko melody ni melody, ariko ntibingira umuadorateur kuko nafunze amaso mu karirimbo k'Imana, ariko bikigira umuntu ahimbaza gusa igihe kuririmba kwawe kuri connected no kuca Imana iri, no kuri meditation ku bijyanye n'ico Imana iri, bikagutuma usohora ijwi ryawe kugira ngo wifatanye n'iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo igucikira umugende wo kubwira Imana ico uyiyumvirako muri kino gitondo canke kuri iryo joro ryawe. Amen. Amen. Imana ishimwe cane. Psalm 40 verset 5. Abatwumvise izi message arabadukurikirana kuri internet, murashobora kuzisanga kuri www.lifecenterburundi.org. iyo ni kuri site yacu, ama message abahabitse cyangwa abasanzwe bari abone kuri live streaming yacu ya Eglise, murashobora kuyisiba iyo message. N'abandi bose muri gaho murashobora kuja ku matelefone yanyu cyangwa kuri internet zanyu. Nimba ari cyo wahomvye muri iyi serie ya enseignement, ukaja kuri internet mu mashiga yawe ukaraba message ikagufasha ikaguhezagira. Kandi turahaye ikaza bakurikirana ubutumwa kuri internet bari mu bihugu bitandukanye. Imana ibahezagire kandi muhezagirwane natwe mu mwanya wacu wo guhimbaza Imana. Psalm 40 verset 5 na murongo wa 6. Imana ibahezagire, mwagiye mwandika, ndaza kuvuga ama verset tutaza gusoma muza kwandika, ariko kandi twarafashe umwanya gato wo gusoma cyane kugira ngo bibafashe gutahura. Musi wa Mungu twarabonye ngene Dawidi amazaburi yose muhora musoma afitanye isano n'imibereho yari karabaho. Kuvuga ngo si zaburi zanditswe hanze ya saison kanaka, ariko igihe cyose Dawidi yaca yandika zaburi, igihe cyose yakwanya yandika zaburi. Twabonye rero ko indirimbo ziwe zava mu byo ariko araca mu bya misi yose hagasohokamo indirimbo. Bisobanura ngo nawe mu byo uriko uracamo hari indirimbo Imana ishaka gusohora. Ushobora kuba ufise ijwi ry'igikere, ariko ico naco Imana iracakira, naco kigahimbaza. Bwana asifiwe sana. Uhoraho Mana yanje, ibikorwa bitangaje wakoze ni byinshi, bo n'ibyo wiyumvira kutugirira ntawogereranywa nawe. Nagomba kubidonda no kubivuga, nogomba kubidonda no kubivuga birenze uko byohanura. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Iyi ni indi zaburi ya Dawidi yanditse
iraryoshe ndabatumye muze kuyisoma yose. Ariko aravuze ikintu gikomeye ati uhoraho mana yanjye ibikorwa bitangaje wakoze ni byinshi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ni byinshi. Bwana asifiwe sana. Mpagaze ngaha muri kino gitondo nanjye gushingira intahe umutima w'iri jambo nyene kuvuga ngo mana uhoraho we ibikorwa wakoze ni byinshi. Ni bantu no muri kino gitondo bashingira intahe ibikorwa Imana yakoze ari byinshi mu buzima bwawe. Nanjye ndashingira intahe muri kino gitondo ibikorwa Imana yakoze ari byinshi. Ariko kandi si ibyo gusa, Dawidi akongera ko akavuga ikintu gikomeye akavuga ngo biratangaje. Uretse ko ari byinshi biranatangaje, aravuga ngo kandi n'ibyo wiyumvira kutugirira ni byinshi. Bwana asifiwe sana. Iyo duhimbaza Imana turayihimbaza kubera ibikorwa yakoze, ariko turi ngaha kuyihimbaza muri kino gitondo no kubijanye ibyo yiteguriye kutugirira. Ntiduhimbaza Imana kubera ibintu yadukoreye uyu munsi, ariko ndashobora gutora impamvu zo guhimbaza Imana muri absence y'ibikorwa by'uno munsi muri kubu. Ndashobora guhimbaza Imana ku byo yambwiye kuzokora. Bisobanura mu mutima wacu ushobora guhimbariza Imana kazoza ibyizokora. Bisobanura mu muntu w'Imana afise impamvu zo guhimbaza yaravye muri kahise, afise impamvu zo guhimbaza yaravye muri kubu. Ndaza guhagarara cyane muri kubu kuko hari problem, ariko naho muri kubu hoba hari ikintu kitagenda neza. Uyu munsi muri kino gitondo naje guhimbaza Imana, nahimbaje Imana kubyizokora muri kazoza. Ibyo twiyumvira ko uhoraho ni byinshi kandi ni byiza cyane, nabyo turabibukeye. Haleluya. Niwiga guhimbaza Imana kubyizogukorera no kuri kazoza kawe keza, kubera ibyizigirwa dufise bihabwa cyane dukura mu ijambo ry'Imana, uzokwama usanga ariko mu buzima bwawe uzocika umuntu igihe cyose ari mu mutima wo gushobora guhimbaza Imana, kuko Satani ashaka gushira amaso yacu muri kubu kugira ngo twibagize yuko Imana yacu ari Imana y'amasezerano kandi y'ubwizigirwa. Ariko reka ndatahuze kino kintu, ugomba kumva neza yuko tugomba gushimira Imana no kubyizokora. Ico gihe rero nta n'umwe yiyanduye muri louange na adoration, kuko hariho kazoza dufise muri Kristo Yesu. Bantu b'Imana, niyo navangiwe kumva simerewe neza, ndahagarara nkabwira Satani, ntabwo Satani asubire na kiri. Urazi jewe ubuzima bwanjye bwariko buragenda, urazi jewe ubuzima bwanjye bwari bumeze, urabona direction je nariko ndafata. Kwibuka ko nakije, kwibuka ko mvuye muri ubu bugingo nzobana n'Imana ibihe bidashira. Ndamwica reka Satani nkambwira ni Satani, natakintu na kimwe Imana yanjye yosubira kunkorera na kimwe ciza muri ubu buzima. Ariko kubona yarahanaguye ibyaha byanje, handi kazobana nanje ibihe bidashira. Ivyo byonyine byongera umuwado hatoya, ivyo byonyine byontera gushima. Ndazi ko aribyo bidusarisha, ndazi ko aribyo bikwenerva. Ivyo byonyine. Haleluya. Nitubanze tureke utuntu probleme wanzaniye uyu munsi. Hari komantere ufise Satani bijanye nuko jenzo ndamwiza, wowe ukaba waranyirukanywe ukaba utakibabarirwa wewe, ariko je imbabazi zihoraho ziri kuri je mu gatondo, ziri kuri je ku mugoroba, ziranyumye ko ziramperekeza. Bwana asifiwe sana. Ivyo byonyine byo tugira abasazi bo guhimbaza Imana. Rero nimukemere Satani ngo batumirire muri realite y'uyu munsi, abibagize verite y'ibyo Imana yamaze kurangura ku buzima bwanyu. Yaratwogeje, twarogejwe n'amaraso, turera pe. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amina. Ephésiens chapitre 5 verset 20. Umurongo narabuciye ko ejo bundi. Ephésiens chapitre 5 verset 20. Mbere kuri 19. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'amatazirano y'ivyampwemu, muririmba mucurarangira umwami wacu mu mitima yanyu. Abo twari kumwe dimanche twarabonye nyene Dawidi yensoye musique kandi arayishira kuri niveau nziza, ashiraho n'abadirecteur ba musique, arashiraho abahinga kugira ngo bakore igikorwa cyo gucuraranga.
yensititwa yuko désormais abantu bahora baja mu nzu y'Imana rimwe na rimwe ariko ashiraho amatazirana amasaha 80 kuri 28 kugira ngo yereke abantu kandi azana abantu kutabona ko gutazira Imana atari ibintu by'amaseremoni ajanye n'ibihe by'iminsi mikuru yari muri Israeli gusa, ariko ko guhimbaza Imana tugomba kuba lifestyle, ikintu tubaho iminsi yose yacu yo kubaho kwacu, si igihe gito, ariko ubuzima bw'umuntu bugomba kugirwa no guhimbaza no gutazira. Ntiduhimbaza iyo tuje vendredi canke dimanche mu rusengero, ariko turahimbaza igihe cyose. Ubuzima bwacu bugizwe no guhimbaza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rero Nouveau Testament yatubwiye ngo mubwirane amazaburi n'indirimbo n'amatazirano, conversation yanyu iciki oyo, muganira indirimbo n'amatazirano ya mpwemu, muririmba mucurarangira umwami wacu mu mitima yanyu. Ibyo bicike quotidien yacu. Kenshi duhuye nk'abakizwa, kenshi duhuye nk'abantu b'Imana, tukaganira ku mazaburi, ku mashimwe y'Imana, tukaririmbira hamwe, tukibutsanya ibikorwa by'Imana, tukaririmba indirimbo za mpwemu izibaye inspiré na Saint-Esprit muri uwo mwanya ko turirimba tukaziririmba. Ariko kandi uyu mwanditsi Pawulo yandikira Abanyefeso yareka arashaka ko influence ubuzima bwabo bwa misi yose, ngene bugomba kugirwa n'iryo banga n'iyo realite, ariko imwe mu bintu bigomba kuba muri mode y'ubuzima bwacu kugira ngo bigire ico biheza bikazana muri twebwe. Bwana asifiwe sana. Umurongo wa 20. Imana Data wa twese muyishimire vyose iminsi yose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndashaka umurongo mumfashe kuvuga, muvuge muti Imana Data wa twese muyishimire vyose iminsi yose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Subiramo, muyishimire vyose iminsi yose. Murumva fréquence muri iri jambo, muyishimire byose iminsi ni ukuvuga ngo dimanche urafise ibyo ushimira Imana, hariho lisite yawe. Haleluya. Lundi urafise ibyo ushimira Imana, kwa kabiri urafise ibyo ushimira Imana. Muyishimire byose iminsi yose. Bisobanura ngo nta munsi n'umwe uhari w'ubuzima bwacu atari umunsi wo gushima. Amen. Zaburi twasomye, Dawidi yavuze ngo nobidondagura. Nashatse kubazanira imirongo myinshi ariko nayiretse, ariko aho mu mazaburi batubwira ingene nitwakorana tuzodondagura ku ntoke zacu, naho nobidondagura ibikorwa by'Imana sinobiheza. Bisobanura ngo ni byinshi dutanguye kubivuga no kubyemera nitwoheza. Haleluya. Amen. Ndashaka kuvuga iki bantu b'Imana mu gusimba kino gitondo. Iyo umwana w'umuntu afise ubuzima buhimbaza canke gutazira, hari ikintu cidevelopa mu buzima bwawe, hari ikintu gikoreka mu buzima bwawe. Iyo umuntu akunda gushira izina ry'Imana hejuru, ukiyumvira ibikorwa by'Imana, ukiyumvira ubukuru bw'Imana, ukiyumvira ku Mana, sur la personne de Dieu et sur les œuvres de Dieu, ku Mana icirico n'ibikorwa vyayo. Iyo umuntu akunda kubimeditako, iyo umuntu akunda kubyiyumvirako, ubuzima bwawe buzotandukana cyane n'ubuzima bw'abandi. Igishobora gutandukanya ingene tumererwa neza kirahagaze ahaniniya na objet ya meditation zacu. Ibyo twiyumvirako nibyo bigira uburyohe bw'ubuzima bwacu, kuko urashobora kuba ufise ibintu ariko ntumererwe neza, kuko igihe iciyumviro cawe kiri positione nabi n'ibyo ufise ntubiryohererwa kandi ntibiguhaza, ntibigusanira umunezero. Uyu munsi ndashaka kutusha ku kintu kigomba guhindura ubuzima bwacu, nk'uko twavuze ngo igicibwa turaciga ariko tugenda ku bintu biri pratique kugira ngo tuzane ibintu bidufasha gushira mu mubiri. Yesu ashimwe cyane. Reka nababwire abantu b'Imana, igihe mu buzima bwanje mfise umuco wo kwiyumvira ku Mana no ku bukuru bw'Imana, igihe mu buzima bwanje mfise umuco wo kubika no guharura ibikorwa Imana ikora mu buzima bwanje, hagenda ndavyiyumvirako, hagenda ndabiha agaciro, hari ikintu gikomeye gikora mu buzima bwacu. Kubera igihe hari amakuru mabi aje cyangwa igihe hari amakuru mabi wisanze uri kurahura nayo, kubera ubuzima bwawe wabushize mu kurimbura no kwiyumvira no guharura ibikorwa bihambaye by'Imana no kwiyumvira ku guca Imana iri,
mu bijyanye n'ubwizigirwa n'ubushobozi bwayo, icyo kintu kizogenda kigufasha yuko n'igihe ibibazo bije, ibibazo ntibihindura eta, ibibazo ntibihindura ingendo umerewe, kubera umwana w'umuntu ari influence n'ico ameditako. Umwana w'umuntu asa n'ico yiyumvirako. Aha nico gituma rero gutazira ari ikintu gihamagagwa mu buzima bwacu bwa misi yose, zo kumushimira muri vyose kandi imisi yose. Kubera kako kajambo imisi yose nuko bigomba kuba régulièrement kandi bigomba kuba umuco w'ubuzima bwawe, kuko bibaye umuco w'ubuzima bwawe ivyo urimbura ko kubijanye n'ibikorwa vy'Imana biragutabara, biragukiza. Reka ndabisobanura. Uyu munsi nogenda nkazana indobo iri mwiyarara, muko muranyumva, indobo hama nkaza nkayisuka ngaho imbere, si indobo imwe gusa, nkayisuka ngaho imbere. Mwese abicaye aho mwicaye mwese muravye muraza kubona ko hari ikintu kiri imbere kitari normal. Reka sine exagere, turetse n'indobo naho noza n'igikombe c'iyarara nkagisuka ngaho. Umuntu wese aza kubiraba araza kubona ko ari ikintu kitari normal kiri kuri podium. Umuntu wese aho yicara aza kugira reflexe yo kwibwira ko yobwira umuntu agende gukuraho bijya bintu. Ariko wafata indobo y'iyarara akagenda kurita ahantu hasanzwe hari iyarara, hamwe muhora muca imisi yose mu gatondo mukarengana amayarara, iyo bongeye kwiyarara canke inkorofani y'iyarara, nta numwe muri mwebwe ashobora kuhomaka yuko hari indobo bongerejeko. Bisobanura ngo iyara ikibanza gisanzwe ari cy'iyarara, iyo wongeye mwiyarara nta changement nimwe iboneka ku muntu arenganye ku munsi usanzwe, kuko ni iyarara nta na attention ukihagira. Ariko ahasanzwe hatunganye, iyo hashize ubucafu buke bucikaho markable, kuko bucafu butari mu kibanza cabo. Yesu ashimwe cyane. Iyo nagize umutima wo guhimbaza Imana nk'abo umuntu azi kubona ubukuru bw'Imana, iyo hageze igihe hakaza ikintu kiri anormal gishika mu buzima bwanje, iyo hageze igihe hakaza igitero mu buzima bwanje, iyo hageze igihe ibikorwa vya Satani bikimanifesta muri famille yanje canke mu bugingo bwanje, ico gihe kuko ndi umuntu yuzuye ubumana bivanye n'ingene ndayiyumvirako, yako gacafu kaje nca numva yuko katari normal, kandi nca numva ko katakwiye kuguma aho hantu, kandi nca numva yuko ntoba muri babandi bavuga ngo nta kundi maisha njo hivyo. Iyo udafise ubuzima bwo gutazira, iyo hiyongeye ikibazo ku byo wari usanzwe ufise, bimeze nko kwiyarara kongera kwiyarara, uravuga uti nta kundi vyago je biguma binkurikira, ewe jewe naragowe, ukaba umuntu yicurikiriye kuko uri muri environnement ya meditation n'ibibazo bigukikuje. Ariko umuntu afise umutima wo guhimbaza, ikibazo kije muri environnement itari normal, kuko ari mu muntu w'amashime n'ibitangaza vy'Imana, iyo akibonye aravuga ati no, bikenewe akisonzesha, bikenewe agakora icyo akora, akavuga ngo iyi situation, ubu bucafu bugomba gukugwaho, kuko ntibuhofleta gloire y'Imana, ntibushira izina ry'Imana hejuru. Ikidashirira cyose izina ry'Imana hejuru ntikigomba gusubsista mu buzima bwanje. Iki nico catumye igihe Dawidi yagenda bamurungikanye indya, akagenda kuramutsa bene wabo, agashika ku rugamba, agatangura kubaramutsa, se amurungikanye utwo kurya, Dawidi yarashitse, ikintu ca mbere yahomarse kitari normale, uretse ko yabasanze ku rubuga rw'intambara kandi yagiye azi ko bariko baragwana, vyari normale, yari yiteze kuhasanga scene y'intambara, yari yiteze kuhasanga umutima w'intambara, yari yiteze kuhasanga abantu bafoye, abantu bari frustre nk'abasirikare bari mu ntambara. Ariko Dawidi ashitse aho hantu, asanga abo bantu bamaze iminsi 40 bumva umuembesire w'umupagani atuka ishengero ry'Imana, avuga ngo mwabipfumwe, Imana yanyu iri hehe? Yaheza kubatuka akavansa, yavansa Israeli nkaho mwicaye, gasubira inyuma. Akavyuka undi mu gatondo avuga Imana z'Abafilistiya zihimbaza, avuga ngo Imana yanyu iri hehe ibatabare ko yabashize amaboko yanje, nimundungikira umuntu umwe tugwana. Hey, yabakanga bakiruka, umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, une semaine, 2 semaines, imisi yose mu gatondo bavyuka bamedita ku bitutsi vya Goliath.
misi yose mu gatondo bavyuka bamedita ku gasuzuguro ka Goliyati. Uko bamureka akavuga, bantu b'Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo ukwizera kuva ku kumva. Uko bamureka akavuga vyinshi, niko amajambo y'ubwoba batera yabatera gusubira inyuma kenshi. Dawidi ashitse kuri champ de bataille, asanga territoire ya Israeli iriko igenda yonda, kubera abantu b'Imana batariko biyumvira ku bukuru bw'Imana yabo, ariko bariko bakangwa n'ubukuru bw'umwansi wabo. Uko niko Satani ameze mu buzima bwawe. Igihe cyose ashaka yuko niwaronka akanya ko kuryama après-midi cyangwa ugiye kuryama mu ijoro, mwese mugiye kuryama mutangura kuryama mwimvira ku bukuru bw'ibibazo byawe. Ukureka ibibazo bikavuga cyane mu buzima bwawe, niko utakaza umutima wo kubona ubukuru bw'Imana. Kandi uko ivyo bibazo bikubwira ubutumwa, niko urushiriza kwihana. Kandi iyo umuntu yihana yisumeta kuco yihanyeko. Deux semaines, 3 semaines, 4 semaines. Abajenero bakomeye ba Sawuli bari aho hantu. Abantu bafise muri Bibiliya amahoko hateye ubwoba mu kunesha intambara bari muri ico kibanza. Mugerageze kuvyiyumvira. Bavyumva témoignage yose ya Israeli yari aho hantu. Ibitangaza ibihangange. Abisraeli bagwana baraba basirikare babo bakomeye, ariko bose bavuga ati kuva twagwaniriye mu mateka yacu ntitwari bwabone ikigabo kingana na Goliyati. Rero ko tutigeze kunesha igisa nk'ico, kumbure no musi ntitwokinesha. Kuko kenshi dufise tendance yo kubonera intambara twamaze kunesha, ariko iyo haze zishasha tutari bwagwane nazo ziratubwira ubutumwa tukumviriza. Dawidi bamurungitse bamukuye mu kazi kiwe ko kuragira intama, aje atabindi azi, azanye utwo kujya ku mugongo, azaniye bene wabo. Agishika kuri champ de bataille, ahasanga atmosphere hatari y'Imana. Abantu b'Imana, murabizi ko rigiye mu mazu yacu hatabari wa atmosphere y'Imana. Murabizi ko rigiye usanga umuntu w'umukizwa umenga bamugonze yapondekanye, naho umutwara mu Buyenzi, ukamutwara kuri 6, ukamutwara kuri 19, ahantu babahinga bose mu kugongora, ukavuga ati mbega uyu muntu yogongogwa. Dawidi ahashitse ntiyarazi kugwana, ariko agishika yumva iyi atmosphere iri yarara. No et non et non. Nane ndavuze no musi muri kino gitondo, no no no, ivyo bintu vyawe sivyo. Ashitse atangura kubaza ibibazo. Mwene waba kimukaputa aravuga ati yamwirukanye nk'inkoko. Uravuga toka bono subira muhira. Wewe bakubwiye kuzana ivyo kurya, tanga injya ugende. Uratanguye. Ariko biboneka kuntu Dawidi yarazwi nk'agasazi k'ivy'imwema. Cyo gituma bene abo abantu nibabatorera. Kuko milieu ubayemo yamibona umengure exagera. Ariko abantu b'Imana tugomba ko exagera. Erega na Satani ari exagera. Ariko ivyo abandi bita ko exagera, Bibiliya ntivyita ko exagera, ivyita style de vie y'umukristo w'imwema. C'est tout. Ariko milieu tubayemo igomba kudukomplexa. Nkuko umenga kumunyamuka kuvuga ibintu mu buryo bw'Imana nkuko umenga ni icaha. No, ndanse kuntera complexe, ndanse kundabira hasi yo mvuze ivy'Imana. Ndanse yuko iyo tuvuze situation y'u Burundi nkavuga ngo Imana ewe shaka utwenga amenyo yanikiro ya manike, je mpagararanye n'Imana kandi yizeye. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Nta na hamwe Bibiliya yigeze imbwira ngo uzonshigikira mu kwizera wewe. Nta na hamwe Bibiliya imbarira. Ariko ijambo ry'Imana rimwe ko Imana izonshigikira mu kwizera. Rero Bibiliya yaranyavertizije wowe utaravuka yuko wewe utari mu partenaire wanje. Donc uje fine, utaje ndabandana. Dawidi yahuye na mwene wabo, hako mwene wabo amubwira situation yo kuri champ de bataille. Mwene wabo ambwira ati "Wachi!" Dawidi abona ko umutipe ahava ahubwo atuma banamufunga. Dawidi acarigira agenda kurondera abatamuzi, ko kenshi abatatuzi barashobora kutwakira kuko nta jijuma badushirako. Ashitse ku utamuzi aramaza mu situation imeze gute, aravuga ati "Ni ibara ibi usanze uko uravuga ngo ningo birakomeye,
tumaze iminsi 40 mu Petero bavyumva 40 jours gutya nyene erega ikigabo rabe ngene kingana burya burebure erega kuva aho twe twagwana twabona ikintu nkaje naho twagize ama formation militaire kintu nk'iki twe kwakibona vyate umuha raporo abivuga nk'ibintu bisanzwe ariko Dawidi abibona mu mutima arababara avuga ati no je uyu muntu taye yiwe n'umugange ndabibona uyu muntu kuntangana ndavyumva ndabibona ariko je ikintu kimwe ntariko ndumva ntibishoboka ko umuhungu atagiriwe circoncision kuko twega abisirayeli Mana ategetse kuva mu gihe ca kera cuko ku munsi w'umunani abahungu bose babasiramura babagirira circoncision kugira ngo bimenyekane mu yandi mahanga yose yuko iryo hanga riba circoncis ari hanga rifitanye isezerano n'Imana. Rero aba basirikare b'iwacu bose bariko baragwana je sindi impressionné n'ibigwanisho mufisi ndi impressionné na circoncision. None ni gutu umuntu adakebwe yotuka ihanga ry'Imana rikebwe. En d'autres termes, ni gutu umuntu atari muri alliance, ni gutu umuntu atari mu masezerano, ni gutu umuntu ataca Imana yiyemeje ku buzima bwiwe yoshobora gukengera panda 40 jours ab'Imana yahezagiye. How? Ndashaka kukwereka iyo uri mu adorateur Imana iguha yandi maso yo kubona ibintu différemment n'ingene abantu babibona. Igituma kugira umutima ushira izina ry'Imana hejuru kenshi mu buzima bwacu ari ikintu kiza kikadufasha nuko ya presence y'Imana duhimbaza bwa bukuru bw'Imana tumedita butubijya Imana mu mitima yacu iba niniya. Rero iyo duhuye n'ikibazo ntitugishira kuri taye yacu ariko tugishira muri comparaison na taye y'Imana. Rero kuko régulièrement twiyumvira ku bukuru bw'Imana twagira iyo comparaison tukabona ko ikibazo ni gito cyane ugereranije none yumviriye ko muri kino gitondo. Rero iyi ngorane sishaka kuyimeditako kuko j'ai déjà médité sur mon Dieu. David aravuga ati je turagwana njya mutipe abantu barakara bati yo uramenyekana je turagwana muya mutipe je ndamwereka ntashobora gutuka abantu b'Imana nibishoboka ico conyene yamaze gukora ikosa yapfumagira ibindi ko ntatuka Imana ariko mu bitutsi vyiwe ndumva ko karavuga Imana ya Israeli kubona yikoze ko rero ntibishoboka. Iyi Mana ukunda yizi iretse kuhibera kuko si hari ariko kandi hari abarepresenta biwe hari ishengero ryiwe mu isi hari abambassadeur ba Kristo hari abahindutse ivyareme bishasha ko ndahari iyi situation nishobora kuguma gutya ni mundungike asanga ntibashobora gupfa kumurungika hariyo procedure ndende bagomba kugira filtre bagomba kugusuzuma bakuraba kwanza kuri taye yawe bakugaye deja baravuga ati uyu muntu ko amaze iminsi asara Bibiliya ntitubwira ko byabaye uwo munsi nyene ntuzi iminsi byafashe kugira ngo enfin bamushikane kwa Sawuli kuko iyo abantu bihebuye n'igikerebo kirungika. Nico gituma abantu benshi iyo bari mu bibazo bahora babatante no kuja kuraguza kubera iki kuko terima ikibazo ni kirekire ku buryo solution zose bagupropose urazakira. Rero Israeli nta shwa yari ifise atari yo kumviriza akakagengare akagapeti akakajeune akakantu gatoya nimba gashaka kugenda basi ni mukareke kagende ni bakadeshira ariko usa ingine muri aya mafori yako musanga harimo umuti wacu. Yesu ashimwe cyane. Baragapima bakagira gute kaje imbere y'umwana umwami arakumviriza bati mwana nibiki gasha nibiki papa ninde wana hari abantu babanza kurabira muri background yawe hotel muri yensinyifi urokwana none gasha ako none wowe ivyo bintu kuravuga wowe ubona birisere ko wowe kuragura abasoda banje ura ko turi ku rugamba kumba no kuradutesha umwanya ko wowe urarealize ivyo bintu kuratubarira n'ivyo ari byo ushaka iki aca atangura jewe ngiri kwa papa mu bisanzwe professeur yanje ndumwungere nimero matricule mu gisirikare no uravyumva ntiyanavuze ko yaravye n'amafilme menshi yakomba basi ngo tumwizeye ntiyahora aza no ku rugamba si ivyo onye. Urumva jewe hari iwacu iyo turiko turagira gukene byose nibiki uravyumva hari gihe intambwe yashora kuza igafata umwagazi wanje ndanje nkaca mpaguruka uravyumva nkawirukanka inyuma hari gihe umuntu nkwabe karara konta kucyo gisumusuka mukamuraba muhoze
nkiruka nkayifata nkawumwaka ikindi gihe ni mu ndindire témoignage yanje ntirahera ica kabiri uyundi munsi haje idubu murarizi nyarutse arenga niyo etape bari habaye iki uravyumva ati rero ijya mana yantabaye kijya gihe n'uyu munsi irantabara ndabagirega abantu b'Imana umuntu wese afise umutima wo gutazira arafise akantu k'ubwana yamafise nenda kubaza ikintu kimwe wowe ugenda mugerageze kwimvira Yosene abajeneho bari yantuye Dawidi abakonseye bari impande yiwe umwami Sawuli hari abantu benshi boturuye umwami bakomeye bamwe bafise ya mapeta ko impression amanuka akagereza ngaha anya terema barabaye kuhone we nawe uratanguye agatemanyaje kawe kuburofa jewe igihe byagenda gutya nagize bigena kubita cha ndibaza ko bamwe bashobora guca batsa n'itabi urumva kuko baravuga ati mbo quand même urumva ariko abantu b'Imana kandi bavuga ikintu kimwe gikomeye umuntu afise umutima wo guhimbaza agira n'umutima wihuta gushira hejuru no kuhokonesa no gushingira intahe ivy'Imana yakoze ariko hari gishobora kuvuga ibintu vy'Imana yawe ukabivuga mu bantu menga bafise ama réalisation akomeye ukaka kugira complexe biramaze kubashikira niko tushobora kugenda muri interview bakavuga ngo bashaka umushaje wa marketing muri Coca-Cola wewe bagaca bagutuma ugapostira ugasanga urageze muri Etats-Unis muri headquarter ya Coca-Cola hama bagaca gushira muri interview ngo wowe urinde jewe igihe nari mu Burundi naradandaza amagi rero igihe nadandaza amagi natangura mu gatondo 7h urabona kujya 4 akaba ariho mpera nkamanuka nkagereza ajya kandi ve amagi yanje nataye aheza ariko abandi twakorana muri interview ya Coca-Cola uzanye niveau ya témoignage yama nika kuri rake ofete niko cyo nogerageza basi kugereranya ibintu Dawidi yari karavuga aho hantu ibyo bintu yari karavuga uravyumva mbega ntubona naho uri we ntubona ama ecran ari muri iyo office wicayemo bewe ntubona ama etage waduze ubwira ushike kuri niveau kuri etage ya 30 kugira ngo ushike ahantu ugiye kugira interview wowe wabonye ahantu bewe wabonye gwamo ruhari ubwira ushike naho hantu bewe ukuvuga magi ariko abantu b'Imana iyo dufise umutima wo guhimbaza no gutazira nitwubakira ubuzima bwacu ku buhangare canke ku bahambaye bari imbere yacu ariko twubakira ubuzima bwacu kuri fidelite y'Imana Imana yatwerekeye muri niveau yacu ntoya kuko principe Imana ikoresha mu kudandaza amagi nka reusisa ijya faveur yamaye gutuma ndandaza amagi utwana twose tubana duhomba jewe nkagira gute ijya principe y'Imana yanyeretse faveur y'Imana ku buzima bwanje kuburyo ikintu cyacu cyose noja kudandaza no kidandaza nkaroranirwa kuko ntibihagaze kuri capacité gusa zanje ariko binahagaze no kuri faveur y'Imana iri ku buzima bwanje zana abagwayi ndabasengera ujye muntu ko yatumye ko abagwayi mbega barasengera abantu b'abagwayi bagakira agatanga shinga intaye wazanye ibimuga ngaha gasete urumva ngo jewe narasengeye abantu bagwaye inkorora uwo munsi baje bakora ari batatu bose bataba badakorora abantu kibuga canje reka nagitahane na miditaragera ngo ambute yazije kuko hari umupfumu yashitse ngaha hantu ariko reka ndakubwire ngo Imana ikiza inkorora ikiza sida Imana ikiza grippe ikiza na cancer si kibazo cingene wewe ingwara ikwempressiona ni kibazo c'utuma no ikira ni nkuko yotuma nini ikira formule ikoresha mu gukiza kimwe nishobora no gukoresha mu kindi wewe ikibazo ugira nuko uzi ubunini bw'ingwara kurusha kutahura ubunini bw'Imana amen ikibazo cacu turazi gose ubunini bw'ikibazo n'ingwara kurusha uko tuzi ubunini bw'Imana nico gituma iyo nsuzuguye grippe ndasengera uyigwaye ariko iyo banyeretse urwaye cancer candondera amajambo ya exhortation yo kumutegura kuzobana na Yesu ibihe bidashira mu ijuru kuko ni jewe jenyene si Imana yabikoze ariko ni jewe jenyene ndesida yuko uyu ndamushira ko ikiganza cihuta
uyundi nkadesida ko ndamuprepara kuja mu ijuru. Muri ivyo byose Imana ntirajamwo, byose bihagaze mu gatwe. Nico gituma bikenewe cyane mu buzima bwacu ko tuba abantu bamedita, abantu bahimbaza Imana, kugira ngo tuzane ikintu cyose kidufasha kubona ubukuru bw'Imana, kugira ngo bitubashije gusuzugura ibitero by'umwasi mu buzima bwacu. Yesu ashimwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe gose. Dawidi mwama caravuga ati akagapetire kandakambike, kuko iyo kugupfa kagiye gupfa. Ariko reka omwe ntigahwere nabi tubona, niba kadeshire nabi tubona, arakambika impuzu kugira ki present imbere ya Goliath. Sivyo? Ariko kandi ndiko ndabona umuntu tumaze imisi twiga ko ari we Dawidi yatabawe no kumenya ubukuru bw'Imana yiwe kurusha uko azi ubukuru bw'ikindi kintu cyacu cyose kibaho mu isi. Nico gituma ndagutumira muntu w'Imana, ndababwira ngo ibintu vrema bakristo bakundwa bibananira kuronka imyanya yanyu yo kuba mu mwanya wo gusenga muri mwenyene. Nukuri bantu b'Imana, ico kintu mwige kugwana naco nkuko mwogwana n'umudayimoni w'ubukene. Wanyumvise muntu w'Imana? Kuko nimba ku munsi udafise umwanya wo kuvuga no kubona ubukuru bw'Imana no kubimeditako, nta mahirwe menshi ndaguha yo kureyisisa mu buzima bwawe. Biragoye. Yesu ashimwe. Amen. Imana ubonera mu bintu bito, ijya nyene yabanye nawe mu bintu bito, avy'abantu bita bito. Reka ndabwira igituma tudakwiye no kuvyita bito. Ni bito paha poho yahugeze. Ninaza nkasenga nkashinga intahe dimanche y'ingene Imana yampezagiye amahera naronse 1 million. Ufise amamiliyari kuri konte yicaye ngahaza kuvuga ngo pasteur ngo muze muraraba abantu muhi ntahe. Kwera dimanche tuba tuje turushe, tukeneye gusenga no kumva ijambo ry'Imana. Aho ugasanga muri rya myanya yanyu y'intahe hari abantu usanga nkujya mu musore yaje akava ko yaronse umuriyoni. Kameme hari abantu bakuze bari hajya. Erega nawe yo kugira ucike milliardaire wabanje kuronka 1 million. Ijya etape ageze ko ariko celebra 1 million. Mu myaka izoza azocelebra umuriyari. Ariko atarashika hajya ashima Imana kuri ijya nivu. Wowe igihe waronka umuriyoni wa mbere nta numwe yabimenye. Uteye ku muriyari ntiturabimenya. Kuko muri wowe atamutima wo gushira Imana hejuru hari. Abantu baguha icubaro cyose nk'umuntu w'umuhinga wakoze ibintu bihambaye. Ariko muri wewe nta honneur ni mufise ku Mana yagushikanya aho hantu. Nico gituma ubona ko ari perte guhumanya ujya muntu. Ariko si perte kuko ujya mutima afise wo gushima. Ni uzotuma Imana imuherekeza. Kuko la Bible dit que Dieu honore celui qui l'honore. Rero ivyo wewe wita bito, je sindavyita bito kuko ndacari muto. Reka nshuhe, reka nsare yacu complexa n'amapeti ufise, kuko imbere yo kuronka ipete rya mbere wahereye hasi. Nanje kumbure nzoronka menshi. Ico gituma Dawidi ahejeje kwica Goliath, yarusa amapeti abandi bose bari basanzwe basaje bafise, kuko abagore baramuririmbye mu gisagara. Adoration y'abagore kuri Dawidi icika probleme yiwe. Ahata wundi musirikare n'umwe bigeze baririmba, Dawidi baramuririmba bamukompara na Sauli, le plus grand des généraux. Dawidi abamuruse muri komba imwe kuko Imana yahisemo gushira umutwe wiwe hejuru. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bwira umwicaye uti ntugacereze ibikorwa by'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Amen. Murabizi bantu b'Imana, ikintu kimwe mu bintu bitwica, iyo turiko turasaba Imana ibintu, turatanga imitwaro ku bantu, aha mwese nobabaza ingorane mufise, wombwira nk'ingorane 20 nk'umuraperi. Sinafunguye, sinakata, talatata. Wozivuga. Ariko kandi no kubwira ngo mbarira ivyiza ufise, ututanga ngo
uravyumva kubera iki abantu b'Imana kubera ubuzima bwacu ingene umwana w'umuntu ameze narababwiye nature pécheresse iri muri twebwe ukuntu tumeze turi fort dufise ingufu iyo turiko turasaba iyo turiko turatabaza iyo turiko turasaba abadufasha turafise ingufu zo kwidentifia hakiri kare ibibazo dufise ariko turi faible cyane turabanyantege nke cyane hageze kuhokonesa ivy'Imana yakoze mu yandi majambo abana b'abantu turabagumu bo gushima uzosanga ndababwirega abantu b'Imana ikintu cambere gora kinsitaza muri eglise cambere kinsitaza mu ntege nke zibaho zihora zinsitaza nukwicarana n'umukristo tugasengera ikibazo vyo kuri gikomeye agaca agenda nkasubira kumubura inyuma ya 2 ans wana hari abakristo muri mwege ngaha mudafatika mwahuruka amaze mbega bya bindi byageze gute kucyo ngo pasteur ko ntavyuzi Imana yakumva nivyo nkumva mfise santima zibiri ndaryohewe ariko ndababaye kuko ndamaze kuhomaka yuko abantu bari ingrat abantu yo kurondera no musigi tanda mwijoro kugira ngo umufashe umusengera afise ikibazo ariko abantu nibikoko iyo hageze gushinga intaha yica Imana yakoze dufise ingeso mbi iri diabolique no kwita daimoni imwe mu daimoni ya mbere ahora aba mu bantu idaimoni yo kudashima abantu arashobora gushika muri Kongo atanga imitwaro abantu bamurambika kw'ikiganza ariko atana rimwe ushobora kumumva hari abantu bamubona amavisage yabo iyo baje guserukana imbere yawe ibibazo ariko nabantu bake uhora ubona adodora mu biro canka kurondera kugira ngo agushingire nta c'Imana yakoze none kuko twihuta gutanga imitwaro no gutabaza ariko ntitudevelope umutima wo gushima ico nico kintu kigenda kitwica mu buzima bwacu kuko intashima vraiment ni intashima tugomba kudevelopa tugomba gukuza muri twebwe umuco mwiza wo gushima ikintu cyose kirashobora kuba develope mu buzima bwacu ariko kugira ngo twe tukibona bo hanze ugomba kwiga kukidevelopa mu buzima bw'iwawe kwiga kuba umuntu azi kwaprecia ikintu cyose uko kingana c'Imana yakoze hari abantu uyu munsi ngaha muri kino gitondo bicaye muri eglise kugira ngo ushobore gushika ngaha mu gatondo habaye ama obstacle nk'igihumbi kugira ngo uyu munsi uri ngaha kuza kwawe konyene ngaha mu gatondo ça fait partie des miracles hari abantu uyu munsi ngaha muri kino gitondo baje gusenga ariko bamwe iwabo barirukanywe kuko bahisemo gukizwa ariko wewe nta wigeza kugwanya kuva igihe wakijijwe ariko ivyo ntubiharura niba kwe wagiriye kubona uri ahantu muri environnement kuba warakurikiye Imana atari intambamye ivyo ntubibona nk'ibisanzwe kuko ico utigeze ubura ntumenya kucaprecia bantu b'Imana kudashima ushobora kurategura mariage utarakwiza ikintu na kimwe ibintu bikigoranye ariko iyo uje mu nzu y'Imana apana kuguma ubona mamwa yawe hama ngo bibagire kubona ubukuru bw'Imana shimira Imana yaguhaye fiance mwiza kuko naho amahera ataraboneka fiance araruta amahera yaguhaye mwiza izoguha gushima ni inyifato yo mu mutima Yesu ashimwe cyane haleluya amen haleluya reka ndagusomere uyu murongo hano 1 Samuel chapitre 25 jewe mvuze ijambo ryo kudashima nama nibuka uyu mutipe yitwa Nabali vuga uti Nabali haleluya bantu b'Imana urasi ikintu uyu munsi nshaka kubabarira kandi nkiriko ndigisha utangure no kuvyimvirako uyu munsi nshaka kubabarira ngo twige ingene tudevelopa mu buzima bwacu naho usanzwe utabifise umutima wo gushima kuko hari abantu naturellement bari optimiste atana rimwe uzokumva kugira ko afise ikibazo niko bameze niko baremwe ariko uyu munsi ndashaka kwiadressa cyane kuri ba bantu basanzwe mu mibereho yabo ya misi yose bari pessimiste abantu bama babona ibintu ko bisa nabi aba bantu kenshi baragira ingorane ikomeye yo kudevelopa mu buzima bwabo ikintu c'amashimwe Yesu ashimwe cyane
ariko ikintu cyose kirigwa, ikintu cyose kirashobora kuba develope, ariko ntimukemerere ubuzima bwanyu kubaho butazi kuvaloriza no guha agaciro ivy'Imana ikirakora. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Imbere yuko nsoma uyu murongo, wombwira umuntu mwicanye ikintu ushimira Imana no musi muri kino gitondo. Imana yakoze mu buzima bwawe. Nabaco bari gito kuko mutazinanye, ariko raba akantu muha. Hama nimba udafise isoni nk'iza Dawidi, ushaka unamubwire kinini cabaye, mumbaririre. Haleluya. Niki ushimira Imana uyu munsi. Haleluya. Amen. Ngo nzobidondora sishobora no kubiheza. Haleluya. Amen. Ibikorwa Imana yankoreye. Ivyo nivyo bisuzuguza Satani. Kurusha gufatanya n'indirimbo ya Apolinere yaririmbye, ariko kandi utariko urayatasha n'umutima wawe. Ariko ico wuguruye, ndabona abantu bahoze. Vuga. Haleluya. Shingiri ntawo muri kumwe twaje ngaha guserebra. Narababwiye ku munsi wa Mungu amadimanche yacu yose tuza mu minsi mikuru. Yesu ashimwe cyane. Iyi ni celebration kandi umunsi mukuru wose ufise teme yawo. Uyu munsi mukuru witavye niyo yihe teme yawo. Haleluya. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. 25, 1 Samuel chapitre 25, verset 4 kugeza kuri 10. Hari abadashaka guhora. Haleluya. Tumubwiye uti sinobidondagura. Nibitangaza. 4 verset 10. 1 Samuel 25 guhera kuri 4. Maze Dawidi ari mu bugaragwa, yumva ko Nabali ariko arakemuza intama ziwe. Nuko Dawidi atuma abahungu b'imisore 10 ati nimuduge muje i Karumeli, muje kwa Nabali, mumundamukirize. Mumubwire uwo mutungwa muti amahoro abe kuri wewe no mu rugo rwawe no mu byo ufise byose. Muti yumvise ko ufise abantu bariko barakemura, muti kandi abungere bawe babana nabo ntaco babagiriye nabi, ntaco bajimije igihe cose babaye i Karumeli. Muti bazimikangara yawe barabikubwira, muti ngo kandi natwe abantu biwe utugirire ubuntu kuko tuje ku munsi mwiza. Muti none aragusavye ngo ico uzoba ufise cose aba arico uduha twebwe abasavyi bawe n'umwana wawe Dawidi. Abo bahungu bo kwa Dawidi bashitse babarira Nabali ibyo Dawidi yabatumye byose, baraheza bitega ica bishura. Nabali yishura abo bantu ba Dawidi ati Dawidi niki kandi mwene Isayi niki? Erega muri iyi misi hari abashumba benshi bataye bashebuje. None ntori imitsima yanje n'amazi yanje n'inyama nibagiye abakemuzi banje mbiha abantu ntazi iyo bava. Yesu ashimwe. Iyi histoire iranyereka ingene abantu dufise ikibazo cyo gushima. Vuga uti kudashima. Vuga uti kudashima. Uyu mugabo nkuko mu mico y'Abisirayeli bari bameze, baragera igihe bageze kuri richesse kanaka, ku butunzi kanaka mu buzima bwabo, bagaserebra, agategura akagira umunsi mukuru. Kandi iyo hageze ko baserebra, iyo bageze ko bakora iyo minsi mikuru, kubera bongeye ubutunzi kandi ko ivyabo byazigamwe, ico bakora baratumira abagenzi bagasambuka, akabaga intama zimwe kugira ngo bamariye iminsi bazifungura, banywe basambuke, baryoherwe, baserebra. Ariko kandi iki cigwa canke iki kintu kiranyereka ibice mu buzima bwacu umutima wo kudashima ubonekeramo cyane. Dawidi yumvise ko Nabali afise umunsi mukuru agira celebre ubutunzi bwiwe. Dawidi atuma abahungu biwe 10, mu yandi majambo polima, ariko kandi ni nkuko yatumye kubwira Nabali, ubutunzi bwawe ivyo washitse ko muri uyu mwaka twumvise kugiye kubiserebra, ariko abakozi bawe nicabona igihe abakozi bawe babanye n'abasirikare banje jewe Dawidi, nta kintu cawe twigeze tugirira nabi, ahubwo ivyawe twarabizigamye. Rero databuja, umwana wawe Dawidi aragusavye ngo muri uwo munezero reka natwe duserebre, reka natwe uduheko, natwe dushobore kuryohererwa iterambere ryawe n'umugisha wawe,
nuhe kuri jewe Dawidi n'abasirikare banje kugira ngo turyoherwe hamwe na mwebwe kuko numvise ko muri mu gihe cyo kuryoherwa. Ndashaka kuvuga iki kintu aha hantu. Aba bantu muri uyu muco wabo mwiza ndagomba kubigereranya na defo dufise nk'abakristo igihe tugira inyifato nk'iyo iminsi yose mu maso y'Imana. Iyo dufise ingene tugomba gutanga ibyacu, iyo dufise ingene tugomba gutanga amafaranga yacu, iki ni ikintu ugomba gukosora kuko nacone kigize mu kintu cyo gutazira kwacu. Iyo tugize iminsi mikuru cyangwa iyo tugize uko twumva amafaranga yacu agomba gukora, nasanze abantu benshi muri eglise cyangwa iyo uganira n'abantu bamwe bamwe, si bose, hariho abantu usanga bafise uburyo bo babona ibintu mu buryo no mu nzira zabo. Umuntu akakubwira ngo jewe amafaranga yanje ntayo ntanga muri eglise, jewe ntakigira 10 ntanga muri eglise, jewe nta mafaranga ntanga muri eglise, ahubwo jewe amafaranga yanje mprefera kuyafashisha aboro. Sivyo? Amafaranga yanje mprefera kuyafashisha abantu bakenye, niko je nshima kubikoresha. Ariko ngira nkosore iki kintu kuko kitari biblique. Ijambo ry'Imana muri Bibiliya riratwigisha kugiriranira neza. Bwa mbere riratwigisha kugirira neza abo mu nzu y'Imana igihe hagati yacu mu mubano wacu mu maserire yacu, igihe dufashanya, igihe tugurira impuzu utazifise, igihe tugaburira utagize gute, igihe dufasha umukene, igihe dutanga umutahe. Muri eglise hari ibintu byinshi nk'ivyo biba aho usanga hariho gufashanya no gutezanya imbere hagati yacu. Ariko ngenda kubwira yuko ivyo ntibiremplace adoration canke honneur que tu dois à Dieu quand tu donnes ton offrande muri eglise. Kuko biratandukanye. Kuko iyo dutanga mu nzu y'Imana tuba duhaye wa wundi tuzi ko ari we yatumye turonka, tuba duhaye wa wundi yatumye tuzigamwa mu kazi tukagira umwimbo. Nico gituma culture yo gutanga mu nzu y'Imana iruzuye muri Bibiliya. Kuko Imana yashaka yuko igihe cyose abantu bayo mu vyiza baronse, mu vy'umushuzo, muri les prémices, mu vya mbere vyabo baronse babizana mu nzu y'Imana. Ntushobora kwadora Imana convenablement utayitangira. Ngira ndabahinyuza. Nta hantu hamwe muri Ancien Testament uzosanga abantu bagiye gutangira Imana canke bagiye mu munsi mukuru, mu minsi mikuru ya Bibiliya. Ancien Testament irimo iminsi mikuru irenga 8 Imana yashize ko abisirayeli bazokwama baserebra. Ariko nta fete nimwe yari ihari itajana na offrande. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Nta fete nimwe yari ihari abantu bataza muri presence y'Imana bazanye ishikanwa mu vyo bungutse, baseruka imbere y'Imana avec les récoltes, avec umwimbu wabo, bakaza kuyonora. Nabali, Dawidi ari mu kigereranyo c'umuntu yazigamye ibiyo. Dawidi yababajwe n'inyishu Nabali amuhaye, kugeza naho Dawidi yabwiye abasirikare bose bari kumwe bati mwese nimukarishe inkota zanyu, nta muntu numwe asigara inyuma, uyu muryango tugiye kuwica mu nzu ya Nabali, ari we, ari umugore, ari abana, ari abakozi, ari bitungwa, ico tuhasanga cose turaza kucica kuko uyu muntu ni ntashimwa. Bantu b'Imana ngenda kubwire ngo attitude yo kudashimwa, attitude yo kudashima yamiza ndi gihano muri camp yawe. Kuko ni kimwe mu bintu vya mbere bigaragaza vy'ukuri manque ya reconnaissance mu buzima bw'abantu. Reka ndakubwira ikintu kimwe. Uzosanga abantu benshi mu buzima waronse amafaranga, waronse ubutunzi, waronse kontra nziza y'akazi. Ikintu ca mbere ukora uronse kontra nziza y'akazi, urahamagara abagenzi bawe mukaja guserebra, dushimira Imana, mukagenda mukaja muri restaurant canke mukaja he, mukahakubita 100,000, ukahakubita 200,000, mugaserebra. Ariko wari bwibaze kubera ikino niyo ugiye guserebra n'abagenzi bawe atanemwe wiyumvira yuko ukwiye gufata un montant igitigirikana kaca amafaranga ukavuga ati aya nayo zoyatwara mu nzu y'Imana. Mwari bwiyumvire kubera ikiyo tubonye ikibazo, umuntu yagize ikibazo dushaka kumuha amafaranga no kumufasha, ariko hageze ko dutanga muri eglise bikatugora. Ni kubera iki? Abantu benshi ugutanga kwabo kuri emotionnel. Abantu benshi ugutanga kwabo guhagaze ku bigumbagumba kurusha uko guhagaze kuri mpwemu w'Imana. Iyo dutanga mu bigumbagumba tugomba histoire ibabaza,
tugomba inkuru y'umuntu yatubabaje kugira ngo tugire ico dukoze. Iyo ugize ico ukoze kuko hari ivyakubabaje, tu réponds émotionnellement ku kintu nk'umwana w'umuntu ari sensible yagomba kureponda ko, kandi ivyo biri normal. Iyo wumva ko wakoreye Imana, iyo utanze amafaranga ku muntu afise ibibazo, uravyumva ukumva umerewe neza, ushobora kumererwa neza, ariko wibuke yuko émotionnellement tu as répondu à un besoin wabonye nk'umwana w'umuntu. Ariko iyo tuzi gutanga neza mu nzu y'Imana, si kubera muri emotion yacu, ariko ahanini yani kubera on veut honorer Dieu, nuko niyumvira ico Imana yankoreye ndahisemo kuyitangira. Nico gituma abakristo benshi abavuga butumwa bagwa mu mitego yo kubabwira ubutumwa bwo gutanga, bababesha, babamanipura kugira bakore ku bigumbagumba vyanyu. Bababwiye yuko mutanze ejo mwese muzoba muri abamiliyoneri, uwo munsi amashikano gacacika amamiliyoni, hama mukarindira inyuma y'imyaka 2 kuba abamiliyoneri, ahubwo mukarushiriza guhomba, kuko naho mwabitanze mu nzu y'Imana mwakoreshejwe beaucoup plus n'ibigumbagumba kurusha sens ya honneur mufitiye ku Mana. Umuntu agaca kubwira ngo pastor gega ntavyo mutwigishako. Reka ndababwire abantu b'Imana, sujet yanje privilégié yo kwigisha ko Imana inspira mu sivyo gutanga amashikano si kenshi. Ariko ngenda kubwire ngo mu buzima bwanje narabonye yuko hari umugisha gutangira Imana. Ndagomba gushingira ntayo yuko mu muryango wacu turatangira Imana, kandi sinokubwira umugisha bigarukana mu buzima bwacu kuko twize kuyitangira, kandi kuva kera tukigira mariage ça fait 17 ans Imana idutunze mu buryo utokumva, ariko Imana yatwigishije kuyitangira. Niyo mpezagiye uburyo nkaronka amafaranga menshi akangwa ko canke ikintu kikanshika ko canke nkaganya ikintu kininiya, imwe mu madepense ya mbere mbanza gukora, mbanza kubaza muri comptabilité situation imeze gute, mbanza kumviriza amadeni y'eglise ifise, kuko narabonye ko igihe cyose mu buzima bwanje niga gutangira Imana, namye mbona yuko Imana nayo yitwararika ivyanje, kuko tugomba kuyitangira. Ndabaha akarorero abantu b'Imana ikintu mugomba kwiyumvirako. Wazi ngene mwebwe mwese murotira amafaranga kumagishe ku vyuma vendredi, mukarotira amafaranga ya weekend. Uyu munsi mwicaye ngaha anya, hari abantu weekend igomba kwinjira afise aka 200,000 mu mufuko. Chaque weekend ufise 200,000 francs. Nayiki uzoba uri kumwe n'abantu uzenya mwicaye aha anya, muzoba mwagiye aha anya, uravyumva? Ariko nta na rimwe uprevaya ishikana uzotanga. Uyu munsi urazigende kwa Mungu watanze rero. Nimba ari ikintu utiyumviriye ko muri iyi weekend ni departement yo gutanga mu rushengero. Aho wicaye vendredi warahimviri, aho wanyo wicaye ca samedi mu gatondo warahimviri, aho uza guhereza uyu munsi uraba Premier League y'Abongereza, uyu munsi aho uza kuba wicaye, uno munsi nta match ahari, azotangura le 9, sivyo? Aho uza kuba wicaye hose udufaranga nibakorako. Niyo wumvise umuntu ngaho imbere atangaye kwensisa ku by'amafaranga uvuga uti ndakubwire gezaho ntunkoreko, kuko yarafise gahunda. Ugatusanga Imana twayipakuruye. Umukristo aheruka kuza arambarira ikintu ngo aziga pastor ko je nasanze atana rimwe muri eglise ndasohora 20,000 francs imbere yakajya gaseke ngo ndatange. Ndavuga nti umaze 8 ans 10 ans mugakiza, nta nemwe urafata na 100,000 uvuga uti ndatanze muri eglise, ariko genda muri Buja Cafe ni wicarana na mugenzi wawe muri babiri uza kuvaho 30,000 asigayeyo. 30,000 muri cafe ni make. Abanywa inzoga bambaye amantisore bo no musi nko mu gatondo mbona ataba hari, bavyumva? Uravyumva ubusambare shaka ijuru muri weekend babugiye. Ariko hageze muri eglise uzurabe ingene utangura gucunga udufaranga twawe. Niho hambere wasarishije ugasigirira aje Imana ukayihezagira akadiba. Nabali yari prêt gucélébrer émotionnellement avec ses amis, ariko ntiyari prêt gucélébrer no kuri dukeya avec Dawidi amuzigamira ubusho bwiwe. Washobora gutegura umunsi mukuru ngo wasohoye umwana, mugategura umunsi mukuru bihora bishika ngaho mukanadutumira, ugasanga umuntu yakubise budget ya 500,000 yo gusohora umwana, yamuzanye mu rushengero waje kumusengera, eglise yose yahagurutse yatumbereje ibiganza umwana wawe twamusengeye, ariko ugasohoka uko. Uri imagine? Sinzi ko muko muravyumva nko je ndavyumva, canke nko je n'umupastori. Nimumfashe kuvyumva.
muhira hari fete ya 1 million muri eglise nta na envelope wiyumvira uti imana yampaye mwana yampaye 9 mois nkabike n'ibiki je n'umugore wanje tugomba kwiyumvira ni iki tuza gutanga muri eglise ko imana yaduhezagiye. Ivyo ntibirimo. Imana yarapakuruwe, hageze imana tuvuga ngo hariho crise. Attitude ufise kubijanye no gutangira imana itwereka sens ya honneur ufise ku mana. Kuko nimba wama wicara ngaha iminsi yose dimanche ugahezagirwa nimbuza ngaha nuko ibi bintu bikorwa ngaha hari ico bikumariye, nta muntu yaje ngaha adafise nikimumarira ibi biriko birabera ngaha. Ariko iyo utanga mu nzu y'Imana upermeta yuko ibi biriko biragufasha vyextendinga bigashika no ku bandi benshi bakaronka nk'ivyo uriko uraronka kubera wewe wazanye ubutunzi bwawe mu bubiko bw'Imana mu nzu y'Imana. Nabonye ama eglise y'Iburaya agerageza kumotiva abakristo gutanga, narababariye bakamanika amafoto canke bakazana ama audio ama video plutôt y'ivyana vyo muri Afrika ariko birasesa ibiseru kugira abakristo babe sensible batanga amafaranga kuko abantu bakeneye stories. Umuntu umupastori murahura kuvuga ngo do you have a story? Some story? Kuko abantu bakeneye story kugira batange. Ariko je nanje iyo forme yo gutanga ntayo nkunda, nta niyo mbashaka yo kurinda gusisisa story kuko je nanje nta story numvise kugira ngo ntange kandi bizana umugisha. Ndakunda Imana yangiriye neza, ni gute kuvyo yampaye no yima kubera iki mudupusa kuba manipula nkuko ubenga maturité mugakiza itobatuma gukora ibintu. Iyo ni ingratitude, uko nukudashima. Ushobora kubona tuje gupresenta amakouple 8 azogira mariage bagahagarara ngaha bashajije biyumvira agahuzu bazozana dimanche ya presentation, bayumvira n'agakwafire bazoba bafise, bagiye no muri salon de coiffure baravyaranja n'agapresentation ka 2 minutes uravyumva. Ariko nta na offrande iri special vuga ati Imana uyu munsi kushitse ndagushikaniye. Sivyo abantu b'Imana, uwo n'umutima wo kudashima. Ubundi akubwira ngo pastor ngo bamutwigisha cane undi ejo bundi yaramenye ngo pastor ngo je ngo bashaka gutanga dime ngo niko mwatubwiye ivyo kwandika nturareka kwandika ubitange. Ibintu vyose abantu bari yaranje ariko ntibatange, nico gituma murabatindi, niko Bibiliya ivuga, nico gituma ntimumerewe neza. Bantu b'Imana ndatembera mu mahanga, nimba ari ihanga nabonye ritazi gutanga n'abarundi. Ivyo ndabibabwiye, gutanga bafuma baho umuntu apfuye bakamuherekezesha amafaranga, ariko gutanga ntibiri muri culture yacu. Nubundi isi ko ari umuntu ashobora kuba yatumiye umushitsi umunsi akumva ari jeune ati pastor bivuze birazanye iki nazanye umushitsi none ivyo bintu karavuga ngenda birengana. Ko mutavuga amina kubwa ngaha. Turabajene, turabaderange yo y'abantu bavuze ibintu nk'ibi. Kuko dufise ikibazo kitari ico, sens ya honneur iratugora kandi utazi konoha ntushobora kwadoha. Mwakagombye kuza ngaha dimanche mwimvirisha ikaramu muza gutanga. Kujya urazi ko n'abantu bapanga impuzu ya dimanche jeudi. Sivyo? Ni bande bazipanze jeudi. Sivyo? Ariko ntopanga nta na rimwe yumvira uti ico ngiye gutangira Imana. Mwaka ugahera Imana ikazigama ivyawe, ameza akagenda, ukaronka promotion mu kazi, hari n'umuntu mwicarana akakubwira ati pastor nshaka gushingira intara. Nukuri Imana yarayimpezagiye. Cha kibazo cyane cari debrotse bandishe yama miliyoni 80 bari bamperaniye, ndashimira Imana. Ukarindira ko asaba envelope. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Bantu b'Imana, ijambo ry'Imana riratwigisha yuko tugomba kubaha Imana mu kuzana ubutunzi bwayo mu nzu yayo. Ico ni kimwe mu bintu bizana umugisha mu buzima bwacu, ni kimwe mu bintu bizana protection mu vyacu. Nabali yari prêt gusorora no gucelebra avec les amis,
mais ntiyari prêt guha na dukeya son protecteur. Amen. Ico kintu Imana ikidufashemo cane. Haleluya. Aho wiga kuvaloriza no guha agaciro Imana ukavuga uti Imana ndagomba kugutangira. Uravyumva? Reka ndakubwire rimwe niyo udatanze, ejo bundi abajene bagize conference yabo bagira ikibazo cyo kumobiriza amafaranga yo kuzana umuvuga butuma itangazo bararigize ngaha bakacoka. Uravyumva? Ako umukristo atari no muri eglise yaravuze ati uwo muvuga butuma wanyu ndamuzana ndamurihira n'umukristo wo mu yindi eglise, ariko akazana ubutunzi bwe akavuga ati umuvuga butuma naza afasha ugwaruka akabigira. Nshaka kuvuga iki? Mwe naho mutotanga igikorwa c'Imana kizohomba, ariko birashoboka ko mwe mwohomba. Wabyumvise ga muntu w'Imana? Yesu ashimwe cyane. Rero igihe cyose ufise muri wowe ishimwe, igihe cyose muri wowe nico twita action de grâce, nico gituma hariho offrande abantu batanga baserebra ico Imana akore mu buzima bwabo. Ico ni kimwe mu bintu binezereza umutima w'Imana, kandi Imana yahaye agaciro. Gomba kwiga kumenya uti ku kwezi inzu y'Imana intwara iki. Urazi ico stock igutwara, urazi ico loyer igutwara, urazi ico amayinite ya telefone agutwara. Nama ndababwira sinzovyibagira, ndabaye impressionné n'abana bato ngaho usanga yiga no muri 6e akandika kuri envelope yiwe agatanga dime yiwe ya 500 francs, akaba régulier, akaba constant. Ngenda kubwire ngo uyo muntu ntarinze kuja hirya no hino, Imana ntizoreka kumuhezagira. Kandi abo nibo baduhinyuza igihe turiko turavuga ngo hari ibibazo, kuko ushobora kubona ko umuntu muri duke twiwe ashobora kuba umwizigirwa, igihe abandi muri abondance uravyumva batazi no kugira utuntu dutoya, kuko imitima yabo niri atashe ku Mana, kandi aho ifaranga ryawe rija ha manifest ico ukunda. Amen. Raba budget igenda mu kwambara kwawe, bamwe baranambara mwideni, ukaza washajije kandi ukwishuza ari nyuma yawe kandi wambaye ideni, kubera uzi ko yicara imbere yicara inyuma nawe ukicara imbere ugira usokere mu muryango w'imbere nawe usokere mu inyuma, kubera urazi ko rekuve mico itangwa. Washajije mwideni, uravyumva, kuko urabitenako kwambara no gusayangana. Aho bakugirira manikira na pedicure urasinya, aho basokoza imishatsi yawe urasinya. Kubera iki? Urabishira ko importance. Rero ugomba kumenya yuko inzu y'Imana itungwa n'abana b'Imana, mu nzu yayo nibo batuma ibikorwa by'Imana bishobora ku avance. Amen. Amen. Ndangirize kuri aya maverse ndayasome nyarutsa mu minota mikeya. Ndayasita muyandike mwe ntimuje kuyasoma. Exode 13 verset 3. Imana ibarira Mose. Mwibuke uwo munsi igihe nabakura muri Egiputa nkabakura mu nzu y'ubuja, kuko ukuboko kwanje kw'iburyo gukomeye niko kwabasohoye. Abaza guca ku mazi n'abaja kuganduka bitangura 13h. Ako nshaka ko duhezanya gatoya. Amen. Nande sinteba ndahejeje. Amen. Exode 13:3 verset 3. Imana ibarira Mose ati uyo munsi muze mugire mugite muwibuka, kuko ari umunsi uhoraho yabakuye muri Egiputa kabakura mu nzu y'ubuja. Exode 12:42. Kuvayo 12:42 andika hano. Iri joro rizogera gute? Iri joro rizohimbazwa à l'honneur de l'Éternel, muhimbaza uhoraho, kuko yabasohoye muri Egiputa, kandi iryo joro rizokwibukwa nk'ishimwe canke nk'iteka duha uhoraho igihe yatabara abana ba Isirayeli n'uruvyaro rwabo. Deuteronome 5:15. Uzokwibuka yuko wigeze kuba umuja muri Egiputa, kandi yuko uhoraho Imana yawe yahagusohoye ikoresheje ukuboko gukomeye kw'iburyo kwayo. Nico gituma uhoraho Imana yawe igutegetse kugira ngo uyu munsi w'akaruhuko uzowubahiriza. 1 Chronique 16:12. Mwibuke ibitangaza Imana yakoze, n'ibitangaza Imana yakoze igihe yatangaza amateka igacira imanza mu kanwa kayo. Zaburi 105:5. Mwibuke ibihambaye uhoraho yakoze, mwibuke n'ibitangaza vyiwe yakoresheje akanwa kiwe. Luka 22:19. Afata umutsima ashimira Imana, arawumanyura, arawubaha, aravuga ngo iki ni ikimenyetso c'umubiri wanje watanze ku bwanyu, muzobikora igihe cose mugira gute? Munyibuka.
Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ndarangije mvuga ngo ni gute twohinduka, ni gute twogwanya iki kintu cyo kudashima mu buzima bwacu. Imana yarategetse Mose kuva bagisohoka, iramutegeka iminsi mikuru abisirayeli bagomba kugira. Ubwa mbere na mbere umunsi mukuru abisirayeli bagomba kugira wabakundwi kundwi, wari umunsi w'indwi, bagomba kuruhuka, bagaserebwa, bakaruhuka. Imana ibategeka kugira isabato. Icifuzo c'Imana, Imana yavuga ngo narakoze nanje ndaruhuka. Nani nagomba ngo mumaze gukora inyuma y'iminsi indwi, namwe nk'abana b'abantu muze muruhuka ibikorwa byanyu. Uwo wari umunsi wejejwe, atabikorwa bakora, baza mu nzu y'Imana, canke bagenda hirya no hino, bakibuka bakaruhuka, nk'uko Imana yagize gute. Ariko Imana yagomba kuzana abantu bayo mu gihe cyo kuruhuka, kugira ngo mu gihe bahagaritse kuja muri shuguri za misi yose no kuruhuka, bibatere kumedita kuri fidelite y'Imana babonye hagati mu ndwi yose, barimbura ibikorwa Imana yakoze mu buzima bwabo. Ikindi kintu Imana yabakoreye, umunsi yabasohora muri Egiputa, ikabavanayo ikabajana mu gihugu c'isezerano. Imana yarabwiye Mose ati, Mose, ndategetse yuko uyu munsi ndabasohoreyemo, muzokwama muwibuka n'uruvyaro n'abana banyu. Uwo munsi ni iki muzokora? Muzobwira abo muzovyarira mu gihugu c'isezerano naho ndabatwaye, muzobibutsa yuko uhoraho Imana yabo mu gihe mwari murabaja, itashoboye kubakura mu buja, kwari ukuboko kw'Imana gukomeye kw'iburyo. Mose, uwo munsi mukuru nimuze mukoreko, uwo munsi mukuru nimuze mugareke kuwuserebwa. Ariko Mose, ndashaka yuko ico kintu mutacibagira, ndagomba yuko ico kintu mwamba mukizirikanye, ndagomba yuko ico kintu mwamba muciyumvirako. Si ngomba yuko mwibagira ku munsi umwe hari aho nabakuye. Kubera iki bana b'Imana? Nuko kenshi mu buzima bwacu turibagira ama victoire, turibagira intsinzi twaronse igihe twinjiye mu ntambara ikurikira. Ariko Imana yagiye ishiraho ibimenyetso. Mu gihe ca Yosuwa, Imana yabwiye Yosuwa ati, Yosuwa tora amabuye 12. Chaque famille muri Israeli izoba ifise ibuye. Ico kibuye gishobora kuba kiri bizarre kuko cavuye munsi y'amazi ya Yorodani. Ariko ntibize bivuye muri decor zanyu, bize vyame bihabitswe. Objectif y'ayo mabuye ni ihega Yosuwa. Sindi Imana y'umusazi, ariko ndashaka yuko ayo mabuye ama generation kuyandi muzogenda mubona ayo mabuye, hama abana bakabaza ngo mbega ayo mabuye kubera iki tutayata kandi asa nabi. Muzobishura muti ayo ntimuyakoreko, ayatwibutsa yuko igihe kimwe abansi bari inyuma yacu, ikiyaga Yorodani cari cuzuye, tudashobora kujabuka. Kubw'ijambo ry'Uhoraho twarakijabutse, Imana dukorera igitangaza, turajabuka hakurya tugenda tugana Kanani. Ico ni igitangaza Imana yadukoreye. Abana bacu bazotubaza ngo none kubera iki? Zova ngo Imana yadutabaye. Kumbe papa mufise Imana, kumbe sogokuru mufise Imana. Kuma generation kuyandi hazokwama hariho ivyibutso bituma abantu batibagira la fidelité de Dieu, ubwizigwa bw'Imana. Abana banyu bazomenya yuko muri hanga rifise kahise n'amateka, hari ahantu Imana yagiye batabara. Reka ndababwire abantu b'Imana, na Yesu arabwira abigishwa biwe amanyura umutsima, aravuga ngo ibi muzohore mubikora munyibuka. Yesu ntiyashaka ko twibuka gusa ko yapfuye, ariko Yesu yashaka ko twibuka toute sa personne, ingene yabaye hakora, ingene yabaye hatuneshereza, ingene yabayeho mu bushobozi. Si nivyo gusa, igihe twibuka ko yapfuye, en même temps muri uwo mutsima nyene turibuka yuko yazutse. Ivyo bikadutera kumenya yuko twahamagariwe kugendera muri victoire. Mu buzima bwacu hagomba kwama hariho ivyo Imana ishiraho bidufasha kutibagira. Bantu b'Imana, kwibagira kuratwara amashimwe imitima yacu. Ngira ndababwire ngo turi vyaremwe vyibagira. Ejo bundi twari muri serure ya Bwiza, bari bafise agape, turajayo. Haza umupatiri w'umugenzi wacu yaje muri serure, niwe atwara iki kigo tubana no kuri EFI, asanga turi muri témoignage. Aca dushingira intayi ikomeye yiwe ngena heruka gukira accident yagiriye muri Kivu, bagiye muri mariage, hapfa abantu barenga 27. Muri abo bapfuye harimo n'umu petit frère wiwe n'umugore wiwe mushasha, bari bavuye gucelebra mariage yabo, ariko nabo baratwagwa. Adushingira intayi rero kujya kuntu Kivu imeze ifise gazi yigutwaye n'ibiziga ntibiza hejuru, irabikwega bikaja munsi. Adushingira intayi ngene ayidushingira intayi ndende, ariko yari afise umunezero. Je numva mbabajwe n'uwo mu petit frère.
uravyumva ariko wengera yaramaze kuharengana uravyumva ariko aradushingira intahe avuga ikintu gikomeye avuga ati akajire de sauvetage kanje dufashije gukira gatoya naho benshi bari bazifise ariko bagapfa ati naciye ndagasaba ubutegetsi barakampa ati ubu ndagafise muri efi ahomba narakabiza numva birankoze kuko byanyibukije iyi sujet ariko ndamedita ku bintu bijanye no kwibuka uvuga ngo ako kajire igihe cyose azokabona azokwibuka ko Imana yamwongeye iminsi yo kubaho azokwibuka gutabarwa kw'Imana bantu b'Imana ngenda ndabankuhaje gushiraho iki kintu mu buzima bwanyu chaque fois hari igitangaza Imana igukoreye fata ikintu kikwibutsa igitangaza Imana yagukoreye niwakira accident fata ibuye ryaho hantu wagiriye accident uribike niba bugifise inkomezi twige kuba abantu bafise ibimenyetso bitwibutsa aho Imana yadukuye n'impuzu wahora wambara mu bukene utayikura wige no kuyibika kugira ngo izohore kwibutsa yuko Imana arayikwambitse iminsi 40 imyaka 40 ntiyigeze itabuka ntiyigeze kuvako igihe uzofise garderobe bura naho kwiza ibintu uzoyuke ko ari igihe agasape kawa abantu bose bakavuga ko wama wagasubiriyemo hariho n'abakubwiye ngo iyo muzu ntiwoyiheba ariko batazi ubukene bwawe ariko Imana ikakwambika ubwiza kandi ukenye abantu bakibaza ngo urashobora kwiyofura ya kabiri ariko udashobora kwiyofura ya kabiri ariko ico gihe Imana arakikurenganishije ugafata akantu kakabika nka souvenir kuko bana b'Imana turibagira kandi kwibagira kuradukuta cyane akaryo kacu kuguha icubahira Imana nibihe Imana yagukoreye muri iyi ndwi fata mu ndwi icubunye Imana ikoreye lendi ukicanrogistra ahantu candike mwikaye hariho abafise amakaye ya prière kuko mudafise amakaye y'amashimwe amakaye ugasanga aruzuye ibibazo Mana ntabara ariko ugasanga uwosomye iyo kaye azomenya imitwaro yawe ariko ayisomye ntashobora kubona ko iyo mitwaro yishuwe kuko mwikaye yawe nta place ya remerciement wa prévoit bantu b'Imana niba watangura kuza ngaha kwa gatanu kaza ngaha dimanche bya bindi byo kuza mukwega amaguru udashaka no kuza kubera ngo amasaha ari menshi gutahazira si wowe ubona burakeye kubera iki nimba muri weekend wafashe umwanya wo kwibuka ibintu Imana yagukoreye aha Imana yagutabaye akarifite Imana yaguhaye wari ukabuze umukoresha wawe yahinduye attitude pahapo ya wewe umwana wawe yaraye akize ku ishuri umwana wawe yaraye ashigize pa yo guhinduka ku vyumushaka ko akantu gato mwige kuvaloriza mwige guharura ku ntoki zanyu mwige kurimbura ku ntoki zanyu ikintu cyose Imana yakoze ikintu cyose wigeze kugira mu masuwe ariko kikishugwa nugishire muri record satani azokubwira ngo ngico nikindi uko no kwibwa turibwa amashimwe yacu turibwa akanyo kacu ko gushira Imana hejuru kuko gihe cyose wishuwe urabaza umuntu ngo mbe Imana yakwishuwe ngweko ngo akazi nakarose ngo ariko ngako na oya ntumbwiye ngo fya uravyumva nimba ko waronse udafise umushahara ukwiye sikazimara akazi kawe ka mbere kagiye kugufasha kudevelopa experience bagusaba ya 3 ans na 5 ans uzozana ko ntuzozana umushahara wawe ariko uzozana ku kazi bagushire mu bantu bashobora kuba selectionner kuko urafise experience nta niyo wari ufise avyumva umuntu engra ntashima nyene n'umuntu adashima n'umuntu yamabona ibyo adafise umuntu winashima imisose muganira kugira ngo hakuna problem niyo yishuwe nakubwira ko yishuwe kuko yamashaka kuguma afeza pitié kugira ngo abantu bakogwe ko nutwiwe aguma yigirisha isura reka nakubwira nimba uri muri abo bantu urabize hari abantu usanga muri eglise ubayeho wama ugora abantu usaba abantu mashida kuburyo uratinya kuvuga témoignage kugira ntibareke kugusuporta ukibaza ko wanse gushinga intahe kugira babandanye bagufasha nka maskini kandi utakiri maskini ukibaza ngura mayeri ariko uri kurahwera kuko umunyegeza ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe ukerekana manque kandi Imana igutabara ugasanga uraza kuri santa ko mukubita ishida y'amahera akaguha minervare 40,000 y'itrimesi ugacugana no kuri Apollinaire ukavuga ati Apollinaire na santa ntaho bazopfa bahuriye ngo bavugane ivyo bintu nawe ukamukutera isura y'uburumu ukamubwira uti vraiment byose nibiki vraiment ngaha turagowe nibiki Apollinaire akamaza mbe nturi muri serire serire yacu ngo nibikoko ntibanafashanya bagiye bazijyambuga uravyumva hacu hari wowe bofasha uravyumva okay Apollinaire agakoko gata 40,000 ariko kibagire ko satani yo yakwenspire Apollinaire na satani mataramwe bavugana ejo bazovugana kuko waguhaye inspiration ari yaranja nabo babe inspire kuko ntabangagira uravyumva uko niko tumeze no kuri bene wacu bari buraya n'abari hajya hirya
muravukana mwahora mukundana ko nta yindi rangaje mu gifisa atari y'amashida. Jacqueline mutoyi wawe wo muri Canada umesha mutesa, ntukimubwira yuko umerewe neza igihe cyose telefone ni bruise, basigaye batinya no gutelefona. Kuje gutega turahwerenga akurahwereye kwe. Bazi wabonye amafoto yanyu ngene musa neza bahora batanga, urahwerewe kwe. Kubera iki? Ibyo bintu byaramaze kwinjira no mu maraso yacu, dusigaye turi dukoko. Ndavuze ngo ubwo bukoko buguheremo mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo Imana ishirishimwe mu kanwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Nzokubwira ko Imana yangiriye neza. Haleluya. Hama ushaka kunyongere canke ureke, ariko nta rezo nimwe yontera kunyegeza ico Imana yakoze mu buzima bwanje, kuko irabereye gushimwa. Ivyo yakoze birahambaye, ntitwobidondagura. Ivyo izokora muri kazoza birahambaye, ntitwobidondagura. Niyo gushimwa, niyo gushigwa hejuru. Ni Imana yacu n'umukunzi wacu. Ariko kandi ndakwinginze, genda ubike. Eba mwana wawe yagira pfe, uramutwara kwa muganga biranga. Fata urushinge rwa nyuma, fata iserenge ya nyuma, itore muri pubero uyitahane. Uyubakira ka vitrine. Igihe uzovyuka mu gatondo ukibuka ingwara, uzobona twandi tutukibutse gutabarwa kw'Imana ku mwana wawe. Umwana wawe akiri muto yaragwaragurika, aka kanya wavyibagiye kuko terima Satani afise gomikazi itwihutisha kwibagira ikintu Imana yadukoreye. Mu minsi yahera niwa parvena kugira ikiniki. Ubu unyuvuze ngo ubu unyuvuze uti uri kuridoga kubera chance yawe idahera. Ariko tukuravye nyuma y'imyaka 3 ntiwari ufise nayo gufungura. Raso yawe y'umunsi ntiyakwira. Ubugeze mu madefi ya chante. Wow. Ubimbariye numva warateye imbere. Kuko igihe nagusengera ntiwari ufise nayo kujya. Ubu urafungura ukubaka. Jenda guheruka umbwira bijya, ndatangajwe naho ugeze. Ariko Satani wewe arakunyegeza ubwo rugendo rwose Imana yagukoresheje, akakubwira ko isi guheze ko kudafisa yo guheza janti. Waguhaye ya fondation azogwa nayo kuyiheza. Haleluya. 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 Mwige guserebra akantu kose bigishoboka. Yesu ashimwe cyane. Wige gufatanya action yose, ikintu cyose Imana ikoze nishikano. Yesu ashimwe cyane. Dawidi yari umuntu ikintu cyose Imana yamukoreye yagikorera ishikano. Dawidi igihe kimwe baramugengo bamugabire kubera ari umwami, bamugabira ishikano. Dawidi aravuga ati no, sinzopfa mbaye Imana ikitankuse igiciro. Ari abantu baza dimanche ugasanga ukora sawa umwicaye ngo mishikano. Erega iryo si wowe uritanze. Niwe. Rero nta muntu wishikanwa. Fata ijyawe. Ndakwigisha ikindi kintu ga muvyeyi. Nimba ufise udufaranga dukeya, ukigisha abana bawe relation n'amafaranga, ugahora ubaha argent de poche. Ntuzusubire guha abana bawe ishikanwa baza gutanga. Muri twa dufaranga ubaha nimba ubaha 5,000 ku kwezi, baguti muri ayo nyene harimo ishikanwa. Kuko ishikanwa rigomba kuba ikintu kibabaza umutima w'umuntu yagitanze. Kimuva ahantu kuko kiravuye ahantu. Ishikanwa Dawidi yahaye Imana yo kuyubakira inzu, byatumye Imana nayo nimuhishikana, aravuga ati nawe uruvyaro rwawe ntiruzova ku ngoma mirele na mirele. Naho bazokosa sinzobakuraho, nzobahana ariko bazobandanya kuko ukoze ku mutima wanje. Haleluya. Bashobora kuvyaguruka tugasenga. Haleluya. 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 Ni bangahe baheruka kuronka akazi muri iyi minsi? Abaheruka kuronka akazi muri iyi minsi amaboko yanyu. Hari abantu batazi ko muri crise turimo abantu bakironka ubuzi. Bwana sifiwe sana akazi. Haleluya. Haleluya. Duza amaboko yanyu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Semerera uti ntituzopfa, tuzobaho kugira ngo twamamaze ibikorwa bihambaye vy'Imana. Umugisha w'Imana ntuva kuri saison y'igihugu. Umugisha w'Imana uva ku masezerano y'Imana ku bana bayo. Nico gituma mfise ubuzima bwiza kandi Imana izongirira neza. Ibinkanga ntibikanga, ibintera ubwoba yoyo ntibitera ubwoba. Nico gituma nka Dawidi nzorabisha ubwansi bwanje amaso yo kwizera, maze nitege gutabarwa kuhoraho. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
haleluya. Mbere yuko ndabasengera reka mvuga iki kintu rero mugiye gukora, devoir à domicile. Kandi burya hari igihe abantu bagayana ukavuga ikintu bakagifata à la légère, ariko ndagusabye iki kintu giha agaciro. Bantu b'Imana, iyo uvuze ngo ngira developa ama muscle yanje, urayadevelopa akaba develope. Iyo uvuze ngo ngira wige kunywa amazi, urayanywa mu minsi ya mbere akakubihira akakururira, ukayabandanya ukayanywamo. Iyo uvuze ngo utangure kugira sport, uratangura iminsi ya mbere bikanka ariko ugaforce ugatebwa cika sportif, utayigiza gwara. Ikintu cyose mu buzima kirigwa. Rero ndashaka kuba challenginga kuri no munsi muri kino gitondo, mugende bwige kuba abantu bashima. Sivyo? Amen. Amen. Rero devoir à domicile rero. Nitwahurira mu munsi mukuru wa dimanche proche. Amen. Iyi somene genda wandike ahantu, apana mwikaye y'umutekano, mwikaye yawe. Sivyo? Wandike mwikaye yawe, ugurikaye nshasha ya 12 feuilles. Canke ikaye ya 100 feuilles. Uvuga uti Mana iyi kaye ndayiguze kuko niteze ko hari ibyo ugiye kunkorera. Hamucubwira uti wakaye ndazi ko izokuzura. Uzokuzura. Nimba ukwizera kwawe kungana na 12 feuilles, ugure 12. Nimba ukwizera kwawe kungana na 100, ugure 100. Hama nk'umugabo n'umugore mugire ikaye y'ivyibutso y'ivy'Imana yabakoreye. Mwahora mufise ababoyi bagorana. Ba Ezekiel na ba Pascal barabatesheje na ba Mariko. Uyu munsi mumaze imyaka 5 mufise Gertrude. Kandi Gertrude ameze neza, ari perfect. N'umwizigirwa ntajya ibigafu. Vyandike mikaye uti Mana, ndagushimira yuko muri 2013 warampaye Gertrude. Tumaranye imyaka 3 ntajya ikigavu, n'umukobwa mwiza. Twari twararujijwe n'abakozi. Mana ndaguhaye ishimwe. Haleluya. Amen. Amen. Amina. Akantu kose kigeze kuba muri preoccupation zawe, Imana ikaba yarakishuye, genda ukandika ahantu. Mushi uzohoruza mu masengesho, uzorufata ijyakaye yugurura uvuga uti Satani n'abadayimoni ntimwize gusoma, ntimuzi kwandika. Kandi ikayiruga ariko ngenda yizingurure page par page. Uyu munsi sifise amajambo menshi yo kubwira Imana ko ndaje kuzingurura ikaye. Iyi bayita ikaye y'amashimwe. Sinzanye imbere yawe ikaye y'amasengesho. Y'amasengesho ndayizana imbere y'Imana. Imbere yawe nzanye ikaye y'amashimwe. Ehera aba page ya mbere Satani. Soma. Atazi gusoma umusomeshe. Uravyumva? Unamwigishe gusoma no kwandika. Uravyumva? Uzingurure ucuheze utuye umunsi rero. Ntaco mfise mvuga, ndafise ishimwe. Cuduza amaboko yavuga uti Mana, ndagushimiye. Kuhora ugira neza. Haleluya. Kuhora ungwanira intambara. Ndagushimiye ko uyu munsi naje imbere yawe ndemerewe, ariko iki cibutso kiranyibukije yuko uri gitangaza, yuko uhambaye. Wangiriye neza, wanyeretse abantu bankorera ibinabijya, buguruye ijuru kubwanje, ndahimbaza. Iyi ni indirimbo yanje Mana muri kino gitondo. Nimba muzi kwandika amapoeme muyandike, nimba muzi kwandika amajambo andika. Ikintu cyose kivaloriza action y'Imana mu gihe agaciro. Iyi ni saison yawe yo guhagarika gufokaliza amaso yawe kuvyo wabuze. Ego turafise ivyo tubuze, ariko Imana ntiyatubwiye ngo medita kuvyo mubuze. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo nimwahura muganira amazaburi, muganira intahe z'amashimwe, muririmba indirimbo y'intwemo, mushingiriranira intahe, mwubakane. Iki ni igihe cawe co kubakwa, kandi igihe cyose dukeneye kubakwa. Ivyo tubuze ntibitwubaka, biradusambura, ariko ivyo twahawe biratwubaka. Haleluya. Igihe kirageze kandi kirageze. Abahimbaza data batamuhimbaza kuko imigenzo yo gutonda ku minsi mikuru no gusapa yageze, ariko bamhimbaza mukuri no mu mpwemo, aho adoration yabo iri linked with their real life. Uravyumva? Aho guhimbaza kwabo kwa vrai gufatanye n'ubuzima bwabo bwa vrai, aho tuzi ngaha mu bwiza bw'Imana. Nkavuga nti uyu munsi baririmba gute? Baririmba muri dieze, bagira gute? Ubi ikoraniro ry'abera bantu b'Imana narabwiye tuza mu munsi mukuru, nta kindi kituzana ubutumwa n'ukuri, sibwo ahanini tuza kumviriza, ahanini yatuza guserebra Imana hagati muri twebwe. Haleluya. Washaka kuduza ivyo biganza vyawe. Haleluya. Emmanuel, Emmanuel,
imana hagati muri twe Emmanuel userebre presence y'imana hagati yacu ushobora kuba wibaza ko hari ibyo udafise ariko urafise imana hagati muri twe uwo yarasezeranye ko atazoguheba n'igihe na kimwe uwo yarasezeranye ko azoguherekeza ku murango no mu ijoro uwo yaravuze ko mu bihe byawe azoba ari kumwe nawe uwo yaravuze ko mu mipfunda yawe muzoba muri kumwe haleluya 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 oh we honor your presence hallelujah oh nous honorons ta présence Emmanuel Emmanuel nous honorons ta présence Emmanuel au milieu de nos tentes tu es là Emmanuel dans nos familles tu es présent Emmanuel sur nos lieux de travail tu es présent Emmanuel oh dans nos activités journalières tu es avec nous Emmanuel Tauzoduhewa nauzoduterera Tauzoturekura Emmanuel oh, oh. Emmanuel Emmanuel Washobora kurenza ngaho ijwi ryawe ugasemera uti Emmanuel bisobanura ngo Imana iri kumwe natwe iyo niyo ntahe dufise muri kino gitondo iryo niryo shime dufise muri kino gitondo ari kumwe nawe mu muriro wawe ari kumwe nawe mu nzuzi zawe ari kumwe nawe mu kwamurwa kwawe ari kumwe nawe ari kumwe nawe ari kumwe nawe azokwitwa Emmanuel Imana hagati mu bana b'abantu azoba hagati muri twe kugira ngo atugirire neza mu kubaho kwawe oh nous apprécions ta présence ce matin Seigneur nous apprécions ta présence ce matin oh j'apprécie ta présence dans les familles présentes ici Seigneur j'apprécie ta présence Seigneur Jésus au milieu des jeunes qui se trouvent ici j'apprécie ta présence Seigneur Jésus dans ton église oh nous énumérons les œuvres que tu as accomplies dans nos vies Seigneur Jésus nous célébrons tes œuvres Seigneur Jésus nous élevons nos voix Seigneur Jésus pour célébrer tes accomplissements Père tu ne nous as pas délaissés tu ne nous as pas abandonnés au jour du malheur tu as été avec nous au moment où nous pensions que nous étions abandonnés Seigneur ta main s'est avérée indispensable ta main nous a sauvés de l'abîme ta main Seigneur Jésus nous a rachetés du feu oh Seigneur Jésus tu as demeuré à nos côtés nous pensions Seigneur Jésus que nos jours étaient arrêtés nous pensions Seigneur Jésus voir notre dernier jour mais ta bonté a été avec nous ta fidélité est restée avec nous nous célébrons ta gloire Seigneur Jésus au milieu de ton assemblée nous contemplons tes bienfaits Père Céleste oh comment puis-je raconter toutes tes merveilles Seigneur oh tu es fidèle dans ma famille Père oh tu m'as préservé pendant toutes ces années oh tu as préservé mes pieds Seigneur et au moment où j'ai chancelé tu n'as pas permis que je tombe au moment où j'étais dans l'abandon au moment où j'étais dans le découragement ta parole est venue à mon cœur et ta parole est devenue comme une eau douce à mon cœur oh ça m'a ravivé ça m'a rajeuni oh ta parole me fortifie ta parole a fortifié mes genoux languissants ta parole a fortifié mes os oh alléluia oh ta bonté se renouvelle dans ma vie et éternellement Seigneur nous célébrerons tes bienfaits au milieu de ton assemblée nous te disons merci Seigneur à Life Center nous te disons merci je te dis merci pour toutes les familles présentées ici Seigneur je te remercie Seigneur pour ta fidélité pour tout ce que tu vas accomplir dans le futur tu accompliras des choses Seigneur je le sais bien parce que tu es un Dieu de promesses et tu tiens ta parole pour l'accomplir. Oh, tu veilles sur nous, Seigneur, afin de nous préserver. C'est pour cela que nous aussi, à Nyakabiga, nous te célébrons, nous glorifions ton nom, nous exaltons ton nom. Tu es digne de recevoir nos louanges, tu es digne de recevoir notre adoration. Tu es digne, Seigneur, pour l'éternité, pour nos enfants. Tu seras toujours honoré, Seigneur. Nous te disons merci et que le peuple de Dieu dise Amen. Amen.
Amen. tuzanye amashimwe Yes, Lord. Yes, Lord. tugupfukamiye tugushize hejuru Yes. data ubereye gushima tuje imbere yawe tuzanye amashimwe tugupfukamiye